sivyo ikiringa umwe wese afashe inzira yiwe igisigaye kikinzo n'ikoza birondera keep up okay bye bye telefone nkoresheje nuko badashobora kuyikurura ariko uragerageza unyumvirize n'ingoga amaje nsanzwe ndi umugenzi w'umushefu wanyu mufisi ikindi naco nuko nahoze ndi n'umupolisi mugabo hari ibyo banyagirije natahura neza nk'ubwisombe rero naratashe ubu rero ikintu cihuta amatelefone nimuhagarike gukoresha mujya muko murarundirwa rwose nk'ipolisi kuva mutorotse mwe rero nimugume hamwe mupowe murindire inyishu mu misi mike kagahungu ca tugafata sawa sawa. Alo, Tonyi wawe. Iki? Yari umuntu mwiza n'ukuri. Inde? Kwanza urinde. Bitware gahoro. Reka kuvyihutisha uraza kumenya uwo ndiwe ni nagucakira. Mbe ni Numusuma yibisha inko. Umusuma umwe ari hano mu nzu ya Supante. urazi ugiye kuvyishura. Wewe urinde. Alo? Biduge, bimanuke. Utegerezwa kuvyishura kuko wakoze ikosa rikomeye cyane kandi waruzi n'ingaruka ryazo.
ntihararengerana hari umunsi nzogufata kandi ibi byose uzobiriha. None nibiki wabaye iki? Reka gutera uruhagarara mu bana. Urabona muzi ntazatanze. Abantu baje banyiruka inyuma. Bashaka kunyica. Imana kiyenze. Ariko ibyo byose byari bisanzwe ko Imana yantabaye ntacyo bangize. Imana ishimwe. Mugabe yindi nkuru Jayden yapfuye. Ngo iki? Wabimbwiye. Niwe karanyirukako. Kandi ntabire yambwiye. Imana ntabaye gusa. Oya. Mumuhamagare ndamuzi ukunda abana biwe. Abyumvise ubunyene yocapfa. Jayden barahuze. Yagiye. Ahubwo rero nenda bamutegura. Ndabadugana ruguru. Oya mviriza. Nituduga ruguru twenye. Namwebwe tugenda tubadanye. Kuko umuntu ariko arabahiga ashaka kumpekura. Namwe ntazobasiga. Oya kandi nzija ruguru. Abisinde.
Yes, alo, wadufashije gutoroka nk'ubwo yapfuye nk'umugabo. Abandi bose twamaze kuvugana, hari hasigaye wowe gusa. Ajya amatungo mukuru wiwe yamunyatse. Ivyo yadutumye kumukorera, dukeneye kubikora. Dukeneye gukora ibishoboka vyose tuyigarurire tuyashire mu minwe yacu. Nivyaba ngombwa n'amaraso tuze tuyasese. Iramatse. Yavuye kugwaza. Nawe ntuye. Oya. Nego ngirira wewe. Dushaka uno mwaka tube abakarorero ku bijanye n'umwimbo w'amafi. Sawa murakoze. Sawa nawe murakoze. Sawa. Bonjour. Bonjour. Hama ejo ho bukera muce mufata urugendo muce gasomo ka Mwaro muce muja ku mashuha aho bita ku Mahoro. Hama mbe nyene waje wenyene hari tuzojana na secrétaire zidesante tuzomjana na secrétaire kubera urabona ko ubu kameme igitoro naho gidahari ariko ubu ndabona ko gisa n'icabonetse. Sawa secrétaire ejo mu gatondo muzinduke namubwiye muzoca hose muduhuje icegeranyo c'ivyo mwahabonye. Bon voyage. Turazinduka cyane kugira turabe amélioration twogira hariya hantu. Bon voyage. Sawa.
Wakanye wewe. Idisa. Ada. Anda kwaki. Wachi umucera mu mirima. Reka tukamarire. Tunaze kwicara mu. Reka tukamarire. Chibuka kulima. Oya suko balima. Ma. Muzengera cyavyibuka. Wewe genda mu byo gucuruza hariya mu muti ndakwere. Abe. Reka. Ko muzera cyabasha. Tuba cyabasha kwe. Yewe. Erega hose niwe. Ne. Ehe hose. Hajana kubitiza ukikadunde. Reka mushingana. Reka banzushikana umushitsi mu nzu. Wewe nde gukanda urabi. None ni mugende ntushikana umuntu. Oya chini. Ego ha. Yesu aroki. Ramuhakije. Yesu bishamu. Ego mwana. Kisuka ndashire hari. Mwariye mbega. Mukaza. Namaho. Ewe mari muryohewe n'ikibona. Umvise. Ibi rero nivyo twemeye. Ndakabika mu nzu. Abanyeje mbuye mu Shirira umupanga hariya mu nzu. Oya, zanga kubikire hahandi wari ushira inyuma. Mwana icarajya kugatera. Oui. Wewe ko ari uvugana na boss cyane waramumenyeshije ko inzu yiwe yahiye. Kabisa ntavyo nari bwamubwira. Uvise rero wewe. Je ko nguma ndamutelefona sindiko ndamutora. Telefone ziwe zose ntiziriko zirarenga. Nivyo ni ari mu kiruhuko. Zirya zisanzwe zimenyerewe aca zizima. Ngo je ndafise nimero en privé. Donc niyo duca dukoresha keshi jewe nawe tuvuganira ko tuvugana ivy'akazi. Bonjour. Murantunga gato indaze muri vacances mugabo hariho info yihuta nagenda babwiye. Mbe mwana menye ko yanzu mwahoramwo bayituriye. Wiki. Haraciye nk'iminsi nk'itanu. Ejo ubu buri tuba Buri nke. nkwereke. Zotumanuke. N'igipolisi carashitse barafashe pepe. Birakenewe ko umuntu abikurikirana twaragerageje ariko mugabo murakenewe ko muhazi. Sawa merci. Yanzu yanje imikora kwa mugamba. Barayituriye. Hamwe twashikira kanduze na. Ajya nyene muri yayitaraga ituriye. Jewe nari namubwiye ati ahandi harabicanyi benshi. Nani numva tutaba twahimutse kuba barondera twe. None hajya mwe mu kibazo bava babasangaye. Jewe ngomba ndaguha impanuro y'ukuntu wewe utegerezwa kwitwara muri kijya gisagara. Ko wagize imana rero ukimuka ukaja mu yindi nzu. Igihe cyose uzozugira ingorane. Zoze wibanda bajejwe umutekano kugira ngo barabe yuko bogufasha. Atari uko nawe tuzokubura. None byase mu gisagara. Sawa. Neza. Ego. Kumta tudeni Mama ni mitende. Ubu ni sawa. Ego. Ni vumbi rya ruvumara zomara ukashitse. Ndarushe. Twahishije mtamufungura. Rugendo rwagenze neza boss. Rugendo.
kama kawaida. Sawa sawa. Ndigidi hariya. Uyu wayi bwawe. Sawa sindagamba. Mbe ibikoresho byose mwe mwabikuye muri yanzu mutwahorana. Turabitunganije byose. Nka garderobe. Ni garderobe n'ikindi. Ntebe twazikuye n'ibindi. Kandi ari kirimo n'ibirato. Harimo ibirato byari mu bya tesi n'iby'iwanje. Tuno dusanzwe. Tuzobitora none kimwe kwa tesi. Ko iki mutaguye ibintu byose byari bisigaye hari. Tuzi ko tubikuye no tuzi ko tuzobitora. Nemwe muzi bijya kwiga nzu bayituri. Saba barayituriye. Bante mu matesi n'ukuri. Yanzu baramaze kuyiturira. Nababwiye ibintu byose mu bikuyeho ntavyo mwakuyemo. Nzo bamaze kuyiturira. Byatubaye byinshi kuri kw'Imana. Muranama ndiko ndababwira mwebwe. Ndiko ndababwira ni byose ya. Umviriza. Nta muntu n'umwe ategeza kumenya ahantu tubu. Ntagi umuntu n'umwe ushobora kugira ngo twimukiye. Muravyumva? Yo nawe twumvanisha kuti imodoka kwizana abantu babo. Twavuga ko ari twebwe. Ivy'imodoka vyihoze. Ntagi umuntu n'umwe kubera umutekano. Umutekano wacu umeze neza. Kumva z'umutekano. Ntagire umuntu muzosubira kuja mabwira ahantu. Nta bagenzi dukeneye ngaha muri. Bizo barabenini. Tesi. Kenufate dufungura tutabujya. Ni hamwe tugiye. Nimureke kumbaza ibibazo byinshi ndarusha. Niyo shabushia. Binavyo tubijane. Waramuchunga. Ndishambi wa. Allo? Oui, Greta bite. Sawa. Imana ishimwe ndakuronse ku telefone hewe umviriza sha bon Jayden naramubuze. Bisigura ko ngahanye n'amahera. Jayden yarapfuye. Sa? Jayden yarapfuye. Yesuwe. Yo. Uratanguye bwabwoba bwawe uco duva. Oya Greta subwoba ntahura. N'ibintu nawe byo gushikira nko ntarinda vyitetse. Washaka ngome ndakurondera ku matelefone? Sindavyumva ibintu uri kurambarira. Oya sinanabitahura. Ukiza tahura n'ibiki? Stesi burafyina n'ukuri. Ahubwo vuga bukebuke reka baravuye ruguru. C'est vrai? Bari ngaho mu nzu. Bose bari ngaha reka tuzobisubiramwe. Greta, please mfasha uzobukoze ndabigusavye. Nta kibazo, ico kibazo c'amahera tuzogitorera inyishu. Okay, bye.
Mahoro. Ndabifise dosiye ngaha. Yego. Aje barangurira inzu. Iyo dosiye ndayizi turayifise. Kandi ikigenda neza cyane. Hariho umuntu twayihaye kurikirana n'umupolisi kandi ndakekeranya neza yuko ushobora kuba muzi. Ni umupolisi yahoze ari mu kagwi k'inkozi z'ibibi. Rero yarigeze kwishikana. Kubwo kwishikana ubutungane bwamuciriye inkoni ngufi. Hama mu nyuma yaho yaragarutse arasaba yuko kwinjira mu polisi hama baramwemerera. Rero akazara karembeje. Rero agenda guhe carte de visite yiwe. Ushobora kumukontakta mu gihe ukeneye ikintu canke ayandi makuru. Uyu mu officer nshobora kuba namuzi ngo ndamuhisoni uramukontakta. Okay. Ndibaza muramenyana hama kubire yabigejeje. Murakoze cyane. Yego. Ngira akazi keza. Yego. Sasa. Ni sawa? Nari kuvugana n'umwana. Ashaka kugurira ikiyo tukayaga. Ni sawa bebe? Ego. Amakuru y'imisi. Ni meza. Uragumye? Tonto wawe aragukumbuye. Tonto? Cyane gose. We nawe urukumbura? Ndamukumbuye gose. Ndamukumbuye gose. Namukwereka wansororera? Napagani cyane. Urano n'umuduga tugenda kwereka ikintu. Ugurura ngende kuraba tonto. Ugurura ngende kuraba tonto. Ugurura ngende kuraba tonto. Tesi? Tesabayi. Genda ubaze umutaxman none. Mwana wanje abayi. Jena we n'umuntu ari bizarre kuri. Nigeze gutwara ahantu habi kweli. Meze nk'umusuma, umuntu ari bizarre kuri. Muhe bizarre? Rero yamubwiye ko umuntu twara ngo kwa tonto wiwe. Umwana wanje naco yabaye. Oya. Yashaka kumwereka tonto wiwe. Yagumye ashaka ko sohoka mu modoka ndabloka aguma nkwega agapira. Mama tutavuge ko habaye kigashise yugarana. Iyo adresse yayibonye neza. Je ndahibuka. Ntwara aho hantu. Papa tese yamwana yababaye se yugarana. Baboneka ko jewe ntwara aba bandi. Ntwara aho hantu mwereka aho hantu hari. Oya sindakwemerera. Ruguru baratwankiye bavuze yuko utazoswa kuja muri ivyo bintu utari kumwe na polisi. Menyesha polisi we nibikuraba. Nta vy'igipolisi nanyereka aho hantu mbona uwo muntu.
basi siga muraze tese gari kararira sinzi cyabaye we nawe ugumusubira Tese wewe muraza kumuraba nawe nyene uranjana uhanyereke cyangwa ume address nje kwiraba kabasimindura agapira kubera yageraga kwega nukuri kamaze gucafu nyarutsa tugende umuryango wanyu nibibazo gusa sinzi igihe tuzoruhuki Reboka Tesi Tesi ndi mama Tesi ugurura Tesi Patesi urasiko Tesi nase gufunga mvuye kudodora ku cumba ciwe yiyugaraniye mu cumba Sinzi yamwani chashaka friend. Nako ntagize vyansi. twese hamwe ngaha mu rugo security yacu ntikwiye kwanza uyu mwana mw'iyi minsi ntasubiye kuja ku ishuri ni kumondera irindi shure inyuma y'igihugu Baba Tesi umenye ko aya makosa yose ari iwacu ujya mwana tugize tumubwira ibyabaye irya joro kuri tonto wiwe iyo nza kumenya ko umuryango wa Nyarugo ntabona ari kurungurwamo nagiye umuryango wacu niwe yakoze ibi byose none ninde si mwene wanyu si mwene wanyu siwe ntandaro y'ibibazo byose turimo ke muri ico kibazo umwana wanje azobandanya yiga aha nyene umva warusha nukuri ndarushe byayenze inkombe none ibintu biguma bizangana none umva je nzovyangana bwiza ryari ariko nibyo wiyemeje niyemeje kwikora imitwaro yabi wanyu mbigi bavuga ngo tuzobana mu mahigwe no mu marushwa ubuze ngo neme ya mahigwe n'amarushwa yiwawe apana biwanyu erega mama Tesi amahigwe n'amarushwa tuvuga naye nyene amarushwa yanje naye nyene uguvure nkiza kuzana abasekirite ngaha ubundi muzi zosanga batwaye umwe muri mwebwe undi muzi ubundi nabo usanga bagutwaye none bazaduhekeza tugiye hose abasekirite ushaka tubahegeza naho mugiye umwana wanje niwe nkeneye security kwiye nta mwana wanje muzojana hanze
taxman yarakeneye amahera gusa la grande ashe kandi ikindi naco mu masaha atarenga 28 ndakura ibishoboka vyose nawe nza kuba ndagufise ejo buca nanje mpira mu modoka umviriza rero papa Tesi ni urgence ejo nukuja kuri polisi navuga ngo teri yo sema ejo nzogenda ku polisi ngenda irondere kwisi navyigumizana ivyo ni urgence ni ibintu utegeza gukora kuko uno munsi n'umutaximan ejo ni twebwe nibikiwe nuko dushaka kuba duteye none ugiye gukora iki ugiye ukunda ibyo uraba uri ko karoge kuva ryari uje gufata basu muri polisi uri ko karoge wewe baragushuhuye wewe cha no genda kujya narutse nego tuje kujya cha sindabusiga cyafuri ingo Allo. Banakubwira. Mpiriza. Wagize amakosa kwicuja mu taximan. Mu mategeko nkandika wagiherego. Umuntu anije kwifatira umuntu utanguye kumufya. Ni yaramikira avuga niba ari wewe. Subira inyuma wagisumaho. Reka Jenny ikorera akazi kanje. Mura amafaranga yiwanje nawe ndaguha igice cawe nkuko musoza aho yabimbwiye. Yaranambwiye yuko. Bigiye bakunyuruza karaga kintu mwari kumurabukira kugira ngo mujye amahera. Mpiriza ndakubwire. Reka jewe nikorera akazi kanje. Hame ivyo buntu vy'uburaya n'ibiki witwara hiyo. Amushenzi. Umwana yiri ubusa yirwararira ntigeze afungura. None n'uburagarutse kumuhohotera. Miguel, Lucas. Mahoro neza. Biga mu nashaka ko munyunguru. Ndahunguza cyogura umujyango ndahunguza. Aho nyene. Aho. Helpa!
Yeah. Akani kagahungu kamaze imisi katugohora. Terura. Kifungo. Boha, muteri kamba. Boha. Ano bihimbe. Gena. Bohe, boha. Bohe neza ushikane. Neza. Ano begina tuzi. Basha kwisha abagabo nka twebwe gute? Angira. Wait. Oya abandi bose nta kintu kizima bari bambwiye ahubwo reka nkoresha umwanya ace telefona kuri polisi. Sawa. Allo? Oui, allo? Ni kuri polisi. Yego. Nashaka kubamenyesha je no kuri umugabo wanje namubuze kuva kare yazindutse agenda n'umwanya sindamubona. Madame, ikibazo cawe turakizi neza. Sa? Ikibazo cawe turakizi neza. Nukuri ndabinginze mugira ico mumfashije na telefone we ni pasa nabajije abagenzi bose nawe ndabona. Burya telefone yiwe twayikurikirana ku mwanya. Yego nimumenyeshe kandi muce mu inyishu tomo. Ndahangayitse sinzi ico nza kugira famille. Arabaje kubikurikirana hari no maze imbere kugerayo. Yego muzoba mumfashije cyane. Mukanya habeje mu gitondo nzoduha inyishu. Sawa. Bon. Ndaduze gatonyaho ku musozi ndabiye ko ndonka network. Ahantu network ntiri kwiracana. Kura ibishoboka vyose. Haze kuva haje. Nabyo twanibona. Nta kibazo na kimwe bose. Ajya tutamura. Bon. Ntagire usubira kumukubita. Wici. Ntagire usubira kumukubita.
kandi aho ndabigisha. Biragaragara neza igihe mwarokariza telefone y'ujya muntu nahageze niho nyene inyeretse neza kari hajye nyene rero ubu ndahashitse sawa igikurikira ndaza kubamenyesha hanyuma. Okay sawa Tekereza. Abuka. Stop, no, stop. Mahira.
amaboko hejuru amahera nta mahera yanyu dukeneye yese no ego ndafise umugwayi ndafise n'abasuma babiri mvuze kuri ivyo birori uzi umwanya nagutaye ko ndiko ndakuneka amajoro naraye Bonjour madame. Bonjour. Ego, jewe nsanzwe njejwe ibintu vy'amankete, umu-enquêteur. Rero maze iminsi nkurikirana ahantu hanyu kure na kure. Ndabona yuko hari abantu bashaka kuzogira ico bita ubusuma. Ndisi certain. Yes. Mon permet kuraba ama image ya caméra de surveillance ngaho. Bien sûr que oui. Sûr. Neza cyane. Okay, murakoze. Urabona rero umukobwa. Kurabona neza. Ndabibona. Nta kintu ubonye? Nari yareze uwo mukobwa. Ningena kumahindukira ara imbere. Kuboko nari yareze. Kuboko aguma hisha isura mu maso. Ego. Besho wari sispi. Ngandazi umwanya n'umwanya barafatwa tu.
ntuzinishe ntuzinishe amahera zana amahera aha washitse ubutungane bukore suma gusa soni mbabaje nka Grace suma batunganira wihangane turabatunganiriza ntacu mumwe ndamubwire ndari ubutungane bukore batungane ngo batunganirwe abahano bahano haguruka mwese batwara nyaruka nyaruka genda haguruka abona kayi Wiyalo? Alpha Mike papa ngo hari uduhungu tubiri. Nibiki vyongeye kuba kanya? Turacuritse mu kanya, mugabo twatswe kuyiba. Abo bandekere. Sawa, abo nije nzobihanira abo ndabafise ari igihe. Ariko urabe watsi radio bari ukoresha. Sawa.